Oke, masuk. Raja Manurung i, manangkoki do lagi sanak. Ati Daud do. Raja Manurung. Pas di Daud. Masih lagi ya? Ya. Asal nang tangga. Malas. Tangga be tabuat e. Eta, atau parpudi ma hita. Olo, aha do lot tu? Maranggot hita. Hape bodo ma acara. Iya do. Tulang on. Ini selalu beda tapi. Alai gabe bagi hami tong musik i, ai. Na so kebagian i. Apa? Di sini. Oh, na ro so kebagian. Na ro so. Na mangan do amang tua. Oke. Raja Manurung i, manangkoki do lagi sanak. Ati Daud do. Raja Manurung. Pas di Daud. Daud. Masuk tangga dulu. Asal nang tangga. Malas. Tangga be tabuat e. Eta, atau parpudi ma hita. Olo, aha do lot tu? Maranggot hita. Hape bodo ma acara. Yang memegang buku tamu dari na marompuompu, tolong di sebelah kanan panggung sini. Ada di situ meja tamu. Agak serong badanna. Buku registrasi. Rombongan asisten tiga yang terhormat dan yang kami sayangi, boru nami, Kasdim. Jongjong jo tong asa i, asa i bereng jo. Jalang jo hulahula mi na i kananmi. na pinarsangapan Bapak Kapolres dalam hal ini diwakili oleh Bapak Kapolsek Onan Runggu dan Nainggolan, Bapak Silalahi, jongjong jo. Yang kami hormati Bapak Kajari atau yang mewakili, yang kami hormati Bapak Ketua DPRD Kabupaten Samosir yang kami hormati, Bapak Ketua Pengadilan Negeri Kabupaten Samosir yang dirangkap dari Balige yang kami hormati, Bapak Camat Onan Runggu yang kami hormati, jongjong jo hamu, asa itanda. Nah, on ma ulunta. Bapak Kepala Desa yang Kami atas nama Pemkab Samosir mengucapkan selamat dan sukses atas terlaksananya musyawarah ini. Dan di marsogot naeng pemilihan kepengurusan pomparan Pakpahan Lumban Bosi sedunia. Parjolo hami mandokkon selamat dan sukses di kepengurusan na naeng terpilih sogot. Harapan nami, pengurus na terpilih, ya, boi merangkul sude di angka anggota dohot punguan sian Pakpahan Lumban Bosi sedunia. Molo adong na so terpilih marsogot, ya, unang gabe marsungut-sungut, ya, unang gabe marbada, marbada. Ya, anon didokkon, nga dao-dao hami sian Sulawesi, sian Papua, ro hami ndang terpilih gabe pengurus, unang songon i. Ya, harapan nami molo na ndang terpilih, ya, unang marsungut-sungut. Dohot unang dipengaruhi na lain i asa marbada, ya. Harapan nami molo ndang terpilih, ya, boilah dimengerti. Ya, dimengerti, alana ndang boi sude anggota gabe pengurus, gitu kan. Alana holan piga do na boi gabe pengurus, paling apa, ketua, bendahara, sekretaris, dohot piga-piga, ndang mungkin sude gabe pengurus. Untuk itu mohon dimaklumi.